أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, бу гюнлерде савлай дюньяны тергеви бакъгъан Палестина-израильский къалмагъаргъа. Бу сагьат бизин Палестинадагъы бусурман къардашларыбызгъа тюшюп турагъан гьал, болуп турагъан гьал, шолагъа къаршы этилеген зулму бизин де, ер юзюндеги бары да бусурман адамланы да юреклерин ачытдыра, къардашларым. Гёресиз, биз арив байрамлар этебиз, сонг оразалар тутабыз, таравигьлагъа гелебиз. Бизин бусурман къардашларыбыз буса бугюн бу сагьат ракеталар булан, сонг да башгъа-башгъа тюрлю гьалиги современный оружиени къоллап, зулму этип, оьлтюре, атылта дегенлей, гирип межитде намаз къылагъанланы, оьзлени военный формасы булан, къолунда савуту булан къувалай. Не тюрлю зулму бар. Ола оьзюне къаршы оружие гётергенми, гётермегенми, эргишими, яшлармы деп де къарамайлы, бу сагьат Палестинада, къардашларым, шулай къалмагъар юрюлюп турагъан заман. Гьали гетген гече нечик алай да бираз давну токътатайыкъ деп, оьзлерден бир булай предложение болуп, жугьутлардан шулай бир аз замангъа бир парахатлыкъ болуп тура деп де хабар да гелди, къардашларым. Болса да, бу биринчи гезик тюгюлдюр давну оту ягъылагъан шо ерде, биринчи гезик тюгюлдюр давну оту басылагъан. Не йимик ер экен ол Байтул Мукъаддас ва Масжидул Акъса, оьзюню уьстюнде къуру шулай питналар болар йимик, бусурманланы да, жугьутланы арасында сёз болар йимик. Не учун бола бу сёз? Не йимик къыйматы, багьасы бар шо Масжидул Акъсаны ва Палестин топуракъны ва шо ерни, Байтул Мукъаддас деп Аллагьу Таала оьзлер ат берген ерни? Шону гьакъында бугюн, Аллагь буюрса, сизге ваъза-насигьат этмеге сюемен. Сизге де, магъа да Аллагьу Таала пайдаланмагъа насип этсин бу ваъза-насигьат булан, къардашларым. Булай бир со стороны къарагъан заманда, бир якъгъа чыгъып, эсине геле, гьали бир-эки хоншу бир-бири булан дав эте. Бу янда жугьутлар, бу янда бусурманлар бир-бири булан дав эте, Палестинде, Израильде деп айтып. Хоншу давгъа ошай, тек бу янда бусурманлар, бу янда жугьутлар йимик. Фал гьакъыкъатда алгъан заманда иш шолай буса да, къардашларым, янгыз палестинлер булан дав тюгюл о, бусурманланы сыйлы ери булан, сыйлы ери бусурманланы, савлай дюньядагъы сыйлы межити булан ябушмакълыкъ. Мисал учун, гьали айтайыкъ, бир шагьар ердегилер бир-бири булан дав эте дейген, хоншулар эришегенде йимик, шулайына англама тюшмей бу масъаланы. Неге тюгюл эсе, шо Палестиндеги сыйлы масжид савлай бусурманланыки, ер юзюндеги. Янгыз бир палестинланыки тюгюл. Шо Палестиндеги бу сагьат Масжидул Акъса деп айтылагъан масжид оьзю. Масжидул Акъсаны маънасы недир? Лап йыракъдагъы межит дейген межит. Демек, неге айтыла огъар лап йыракъдагъы межит деп? Динден йыракъ деп айтылынмай. Сонг да бусурманлардан йыракъ деп айтылына тюгюл. Оьзюню Аллагьу Таала яратмакълыгъы экинчилей ер юзюне шо межитни экинчилей чыкъгъан. Бирине бир межит болгъан Каъба уьйню межити, Масжидул Гьарам бир ер юзюнде. Экинчилей къурулгъан межит, шо Каъба уьйден йыракъдагъы межит. Бу межитми, о межитми деп сёйленеген заманда, бу Каъба уьйню Масжидул Гьарам, Гьарам межит тюгюл, о йыракъдагъы масжид, Байтул Мукъаддасдагъы, Иерусалим, Палестинадагъы межит деп сёйленген саялтын, Къуранда оьзюню аты эсгерилген Масжидул Акъса деген межитдир. Шону айрыча гьалы, айрыча ери бардыр ислам динде, къардашларым, биз билмеге тарыкъ. Биз тергев этмеге тарыкъ. Бу гюнлерде адамланы ичи къайнамакълыкъдан, дагъы жаны аврумакълыкъдан, я шогъар гёре бир митинглер, башгъа затлар этсек ярамаймы? Яда буса бирлешип шогъар нечик этемисек де бир гьал гёрмеге ярамаймы деп айтып сёйлейгенлер де бар, гьатта жаны аврумакълыкъдан. Къардашларым, биз бу гюнлерде, мен оьзюм имам, сиз, Бир башлап англамагъа къарайыкъ шону къадарын Аллагь ягъындагъы ва бусурманлагъа нечик абуру бар, багьасы бар шо межитни. Багьасы буса, къардашларым, алайдыр о межитни, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадиси булан токъташдыргъан кююнде, ер юзюнде уьч тюрлю межит бар, уьч тюрлю межит бар. Оьзюню къадары, къыйматы, багьасы Аллагь ягъында башгъа межитлер булан тенглешдирген заманда кёп сыйлы болгъан. Биринчиси Масжидул Гьарам, Каъба уьйдеги межит бир. Экинчиси Мадинадагъы межит, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны межити. Уьчюнчюсю де шу биз оьзюню гьакъында сёйлейген Масжидул Акъса, бу сагьатгъы Палестинадагъы межит, жугьутлар оккупировать этген. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар айтагъан: «لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد: المسجد الحرام ومسجد الرسول صلى الله عليه وسلم ومسجد الأقصى». صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гиши, деп айта, сыйлылыкъны, бир савап къазанаман деп айтып берип, межитлеге сапар чыкъмас, шу уьч де тюрлю межитге болса тюгюл эсе, деп айта. Мисал учун, адам къолай кёп савап къазанайым деп дагъы межитге иш этип сапар чыкъмас, оьзюню харжын да берип, заманын да берип, ёл чыкъмас, сапар чыкъмас, шу уьч де межитге тюгюл эсе, деп айта. Биринчиси, Масжидул Гьарам, Каъба уьйню дёрт де ягъындагъы межит, оьзюню ичинде бир къылынгъан намазны Аллагьу Таала 100 000 намаз булан тенг этген, бир. Экинчиси, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси булан токъташгъан Мадинадагъы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалламны оьзюню межити, оьзюню ичинде къылынгъан бир намаз 1000 намаз булан токъташгъан, сёзге гёре, 1000 намаз булан тенглик этеген, бир-бир риваятларда бар, 10 000 намаз булан тенглик этер деп де. Уьчюнчюсю межит, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу гьадисинде эсгерген Масжидул Акъса, бу сагьатгъы биз оьзюню гьакъында сёйлеп турагъан Палестинадагъы межит, оьзюнде бир къылынгъан намаз 500 намазгъа тенглик этеген. Шундан къайры башгъа межитлеге, мисал учун, бардынг Буйнакск межитге, жамаат къылдынг, 27 савап бар. Бардынг Махачкъала межитге, жамаат къылдынг, шонда да 27 савап бар. Бардынг Узбекистандагъы межитге, жума межитине, шонда жамаат намаз къылдынг, шонда да 27 савап бар. Шу уьч де межитден къайры ер юзюндеги бары да межитлер бир тенг Аллагь ягъында, шуланы къадарын буса Аллагьу Таала айрыча уллу этгендир, къардашларым. Шундан да бизге англашылмагъа тарыкъ, шо межитни дазуву, сыйлылыгъы Аллагь ягъында бусурманлагъа бир айрыча оьзюню орнун тутгъан. Кёкдеги юлдузлар йимик, ай, гюн, уллу юлдузлар нечик ер тутгъан буса, башгъа юлдузлар булан тенглешдирген заманда, гьар межит де ер юзюндеги сыйлыдыр, болса да шуланы къадары Аллагь ягъында уллудур, къардашларым. Шуланы арасында бир дагъы да бир межитни айрыча эсгерген, шу гьадисге гийирмесе де, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Къуба межит деп айтып, Мадинадагъы шо Къуба межитде ким намаз къылса, умра булан, гьаж булан тенг болур деп айтып эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, умра къылмакъ булан тенглик этер деп айтгъан. О саялы, къардашларым, къалгъан межитлени къадары буса Аллагь ягъында бир тенгдир, оьзюню ичинде сен къылгъан намаз 27 намаз булан тенглик этеген. Шулай да Аллагьу Таала бу Масжидул Акъса межитни сыйлы этди башгъа межитлер булан тенглешдирген заманда. Сонг да, къардашларым, ер юзюнде тигилинген межитлени къарагъыз, ер юзюне багъып, эки янгъа багъып. Муна жума межит, Жюнгютейни. Муна гьана юртну ичиндеги межитлер, шагьар, Къазаныш, Махачкъала, айтайыкъ, Россия топуракъ, айтайыкъ, ер юзюндеги бусурманланы межитлери минглер булан, миллионлар булан бардыр межитлер. Болса да биринчи межит къайсыдыр деп сорагъан заманда, Масжидул Гьарам. Биринчи межит ер юзюнде къурулгъан къайсыдыр? Каъба уьй межити. Экинчи къурулгъан къайсыдыр? Экинчи къурулгъан межит, къардашларым, шу Масжидул Акъсадыр. Гьатта Мадинадагъы межит де тюгюлдюр. Сыйлылыкъ да алда буса да, оьзюню ичинде къылгъан намаз артыкъ буса да, алда къурулгъан булан тенглешдирген заманда, къардашларым, биринчи къурулгъан межит дюрдюр. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, المسجد الحرام ثم أي, сонг къайсы къурулгъан деп соралынгъан заманда, المسجد الأقصى деп жавап берген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шо Палестинадагъы Акъса межитдир деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам, жаваплана туруп оьзюню асгьабаларына. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, дагъы о вакъти, дагъы масжид ёкъгъа шо вакъти къурулгъан. «كم كان بينهما يا رسول الله؟» Асгьабалар сорагъан заманда, о гьарам Маккадагъы межитни де ва шо Масжидул Акъса межитни де аралыгъы нече йыл экен биринден бири деп сорагъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап берди деп айта: «أربعون سنة». Шо Масжидул Акъса, Каъба уьйдеги Масжидул Гьарам къурулуп, 40 йыл гетип къурду деп айта. Риваятларда бар, къардашларым, китапларда эсгерилеген, биринчи Гьарам межитни къурулагъан заманда сув бар, дагъы зат ёкъ. Муна ер юзюн Аллагьу Таала нечик яратгъан, нечик къургъан? Сув болгъан, дагъы зат болмагъан. Сонг Аллагьу Таала топуракъны яратгъан. Сонг Аллагьу Таала ер юзю чайкъалмасын деп, бир баланс болсун деп, бизин тил булан айтгъан заманда, тавланы яратгъан, о ерни токътатгъан, бу ерни токътатгъан, шулайына ойнамасын топуракъ деп, Аллагьны къудратына, гючюне къарайыкъ. Шо топуракълар, биринчи топуракълар, ерлер, кёклер, о зат, бу зат яралгъынчагъа, шо топуракъны уьстюнде, сувну уьстюнде биринчи гёбюк болуп Аллагьу Таала яратды деп айта Масжидул Гьарам, Каъба уьйню. Гёбюк этип чыгъарып, шулай яратды деп айта. Шондан жыйып биринчи малайиклер къурду деп айта Каъба уьйню. Сонг Адам пайхаммар къурду деп айта, риваятланы ичинде бар. Адам пайхаммар Каъба уьйню де къурду деп айта башлап. Сонг Адам пайхаммар шу Масжидул Акъсаны да къурду деп айта. Экинчилей. Арасында 40 йыл бар эди деп айта. Гёресиз, къардашларым, бу масжидни бизге дагъы да сыйлылыгъы, экинчи къурулгъан, ер юзюнде миллионлар булангъы межитлени арасында экинчи къурулгъан межитдир, къардашларым. Сонг да, къардашларым, Масжидул Акъса межит алай межитдир. Оьзюгер багъып, муна бугюн бу сагьат къайда бакъгъан бусурманлар? Бакъгъан Каъба уьйге багъып. Неге? Каъба уьйге бурулмай, башгъа янгъа багъып бурулуп намаз къылса, намазы боламы? Болмай. Саналамы? Саналмай. Амма гьар заман шулай турмагъан, къардашларым. Бир вакътисинде бусурманланы Каъба уью болгъан шу Масжидул Акъса, Иерусалимдеги межит. Неге этген Аллагьу Таала ону? 16 ай, 17 айны узагъында. 16 ай, 17 ай нечакъыдыр? Йыл ярым почти что. Шу йыл ярымны боюнда Аллагьу Таала буйрукъ этип, бусурманлар барысы да шо Байтул Мукъаддасгъа, шо межитге багъып намаз къылып тургъан. Аллагьдан буйрукъ булан. Шолай маънасы бар, шолай значениясы бар бусурманлагъа. Гьатта Аллагьу Таала Каъба уьй этип, шу къыбласы этип тутгъан болгъан бир вакъти межитни. Не учун? Неге тюгюл эсе, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю Маккада турагъан заманда Маккадагъы Каъба уьйню, къардашларым, булай да абур-гьюрмети Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам гелгинчеге де берли де. Ибрагьим пайхаммарны вакътисинде алайгьиссалам, дагъы да пайхаммарланы вакътисинде алайгьимуссалату вассалам, ба, бу Аллагьны уью, бу Каъба уьй деп оьзлер билеген кюйде тюз юрютмесе де динлерин, бирлери тюз юрютюп, бирлери тюз юрютмесе де, оьзлер билген кюйде бир сыйлы зат. Нечик этмеге тарыкъны билмей, мисал учун, Каъба уьй деп дёрт де ягъында гьатта булай юрюй эди деп айта, дёрт де ягъында таваф этип, оьзлер билген кюйде чабып юрюйгенлер де бар эди, харс ура туруп юрюйгенлер де бар эди деп айта. Не этме герекни билмей, гьатта харс ура туруп Каъба уьйню дёрт де ягъында, шугъар, шу уьйге бир абур этмеге герек, сый этмеге герек шу Каъба уьйге, Аллагьны уью шу, бир сыйлы зат деп айтып берип, ончакъы да динден англавсуз болса да, абурлу зат экенни биле болгъан, не зат экенни билмей, нечик къуллукъ этмеге герекни билмейли, харс ура туруп айланагъанлар да бар эди деп айта Каъба уьйню дёрт де ягъында. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа табиъ болгъанланы айырмакъ учун да, шулар бир сыйлы зат деп, шогъар абур эте Пайхаммар деп, шо саялы артындан тюшгенмикен шу артындагъы адамлар шону? Яда буса Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны башгъа якъгъа бурсакъ, шону артындан тюшемикен шу? Гертиден де иман салып артындан тюшемикен деп айтып берип, Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гьижра этип гёчген заманда, Мадинагъа гелген заманда кёп зат, къабилалар тухум-тухум болуп жугьутланы да гёрген заманда, Иерусалим жугьутланы да къыбласы чы. Шо жугьутлар да артындан тюшсюн Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны деп, 16, 17 айны узагъында Аллагьу Таала буйрукъ этип, сизин къыблагъыз бугюнден сонг башлап мен айтгъынчагъа деп буйрукъ этип, шу бу сагьатгъы жугьутлар оккупировать этген Масжидул Акъса межитге багъып намаз къылгъан, къардашларым. 16 ай, 17 ай. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Каъба уьйню къоюп, шо Масжидул Акъсагъа багъып намаз къылагъан заманда кёп адам, асгьабалары башына тюшюп, кёп адам арты булан тюшюп, намаз къылып, къыблагъа багъып, шо къыблагъа къылып тургъанлар да болгъан, къардашларым. Шо арада, бакъ, я, жугьутланы Каъбасына багъып къалды чы, къыбласына багъып къалды чы деп айтып берип, юреги токъташмагъан, герти иман салмагъанлар, динден къайтгъанлар да болгъан. Ма, бизин къыблагъа багъып къалды чы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам деп, жугьутланы тайпаларындан иман салып къойгъанлар да болгъан, кёп къавум, кёп адамлар. Шу заманны ичинде. Амма Расулуллагь алайгьиссалату вассалам буса, къардашларым, оьзю намазгъа оьретургъан заманында да, оьнге заманында да шолай тюртювлер, чанчывлар жугьутлардан гелегенге гёре, оьзюню асгьабалары да сюегенге гёре, оьзю де Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинден берли шу Каъба уьй, Каъба уьй деп айтып берип, аслу оьзюгер багъып къыбла тутгъангъа гёре, гьар заман Аллагьны буйругъуна башын салгъан деп айта. Аллагь борч этген чи ону. Яратгъан Есибиз борч этген, Масжидул Акъсагъа бакъ деп айтып. Намаз къылагъан заманда шо межитге бакъ деп айтып буйрукъ этген кимдир? Яратгъан Есибиз Аллагь. Аллагь чы условия салагъан, шарт салагъан, сюйсе о янгъа бурагъан, сюйсе бу янгъа бурагъан. Аллагь борч этгенге гёре башын салландырып, мутиъ болуп, Аллагьгъа шулай да токътай эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Амма вагьйу тюшюп турагъангъа гёре Аллагьу Тааладан, гьелер, Аллагьдан бир вагьйу тюшмесми экен? Шо атабыз, уллу аталарыбыз Ибрагьим пайхаммар алайгьиссаламдан башлап оьзюбюзню къыбла этип берген Каъба уьйге багъып къайтарып бурулуп, намаз къыл деп айтып, шо буйрукъ гелмесми экен деп айтып берип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шуну, шо буйрукъну да къаравуллай эди деп айта. Бир керен Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам намаз къылып турагъан заманда Мадинада, Маккадан Мадинагъа гёчюп, Мадинада намаз къылып турагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, къардашларым, шулай аятлар тюшген. Шондан бираз алда: «Къад нара такъаллуба важгьика фис-сама», Аллагьу Таала айта. Биз, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, гьакъ кюйде, герти кюйде сени бетингни сен уьстге багъып, бир вагьйу къаравуллап, кёкге багъып гётере туруп гёребиз, деп айта. «Фалануваллиянна важгьака илал масжидил аллази баракна гьавлагьу». Къуран аят геле, къысгъача айтгъан заманда, къардашларым, «Фалануваллиянна важгьака къиблатан тардагьа», деп айтып. Биз бакъдырарбыз сени бетингни къыблагъа, алай къыблагъа, сен оьзюнгден рази болгъан, деп айта. Ай, сен умут этеген къыблагъа багъып биз сени бетингни бакъдырарбыз, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала. «Фавалли важгьака шатрал масжидил гьарам». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Масжидул Къиблатайни деп гьажгъа баргъан заманда, ёлдашлар биле, эки къыбласы булангъы межит деп айтып, шо межитде жамааты да булан, эргишилер де булан, артында къатынгишилер де булан, гьатта яшлар да булан намаз, тюш намаз къылып турагъан заманда, оьзю де бир лап хантав, вагьюну къаравулламайгъан заманында, рукугъа баргъан заманы нечик бола инсанны? Булай бирев гьали сагъа сёйлей тура буса, агьа, магъа салам берди, сёйлей тура деп эсинге геле. Намазда бир Аллагьгъа багъып, шу ибадатны къыламан деп рукугъа баргъан заманында Аллагьу Таала шу Къуран аятны тюшюрюп, шу вагьюну тюшюрюп, Жабрайыл малайикни тюшюрюп деп айта. Шо еринде, эки ракаат намаз къылып турагъан еринде, гьали энни сен, деп айтгъан Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, оьзюнгню бетингни къыблагъа, Каъба уьйге багъып бур. Муна бу сагьат биз намаз къылып турагъан. Ва къайда болсагъыз да сиз ер юзюнде, сизин бетлеригизни Каъба уьйге багъып буругъуз деп, къыямат гюн болуп къалгъынчагъа, альгьамдулиллагь, бугюн бу сагьатда да биз, къардашларым, оьзюбюзню бетлерибизни, тёшлерибизни, кёкюрегибизни бакъдырабыз къыбла уьйге багъып. Амма 17, 16 айны узагъында буса, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къыбла этип, Аллагьны буйругъуна шу Масжидул Акъсаны тутмагъа борчлу болгъан Аллагьу Тааланы буйругъу булан. Гёресиз чи, шу межитни сыйлылыгъыны гьакъында не зат сёйлей? Кёп затлар сёйлей. гьатта оьзюню сен багъып, намаз къылар йимик уятмакъ учун нечик сыйлы болма тарыкъ Аллагь ягъында. Сонг да, къардашларым, Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кёкге гётермеге сюйген, оьзюгер къонакълыкъгъа, Ражаб айны 27-нчи гечесинде. Шо гечени ичинде Каъба уьйде болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо Каъба уьйден гётерип къойдуму Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны? Къоймады. Къайдан гётерди? Гётерди Масжидул Акъсадан. Нечакъы бар оьзлени юрюйген мезгили? Бир ай ёл. Межитни сыйлылыгъыны гьакъындан айта, Масжидул Акъсаны Каъба уьйден туруп, юрютюп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Буракъ деген сыйлы жангъа да миндирип, женнетлерде гезип турагъан, бир ай ёлгъа гелди юрютюп, бары да тергевюн бакъдырып бусурманланы шо Масжидул Акъсагъа, шондан табалакъ гётермедими Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны? Масжидул Акъса алай масжитдир, оьзюню гьакъында Аллагьу Таала айтагъан: «سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله», – деп айтып. Аллагьу Тааланы тийишсиз сыфатлардан тазалайман деп айта Аллагьу Таала. Алай Аллагь оьзюню къулун гечелетип юрютген Каъба уьйдеги межитден, Масжидул Гьарамдан туруп, إلى المسجد الأقصى, Акъса межитге юрютген деп айта. Алай масжит, باركنا حوله, биз ол межитни дёрт де ягъында берекетден толтургъан деп айта. Гёресиз, къардашларым, Аллагьу Таала межитни эсгергенден къайры, атын тутуп эсгергенден къайры межитни, алай масжит, огъар сыфатлагъан дагъы да, дёрт де ягъын шо межитни биз баракат булан къуршагъан, толтургъан деп айта. Нечик болур эди гьали биз ойлашайыкъ гьали. Дагъы шо межитни, дагъы сыйлылыгъы болмайлы, Аллагьу Тааланы шу сёзю де бизге бютюнлюк эте. Алай масжитдир, оьзюню дёрт де ягъы баракатдан толгъан деп айта. Не йимик берекетлер бар экен, къардашларым, о межитни дёрт де ягъында. Бираз таныш болайыкъ гьали. فعن ميمونة مولاة النبي صلى الله عليه وسلم قالت: قلت: يا رسول الله، أفتنا في بيت المقدس. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьягьлюлеринден бириси айта: «Я Расулаллагь, сен бизге Байтул Мукъаддасны гьакъындан, шо Масжидул Акъсаны гьакъындан хабарласанг ярамаймы?» – деп айтып сорадыкъ деп айта. قال: أرض المحشر والمنشر. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа, мени тилевюме гёре жаваплана туруп айтды деп айта. Байтул Мукъаддас, бу сагьатгъы шо Палестинадагъы межит, алай ердир. Оьзюнден халкъ къыямат гюнге тизилме де тизилеген. Оьзюнден къыямат гюнге тиргизилме де тиргизилеген деп айтды дей. Гьали эки сёз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан. أرض المحشر والمنشر. Оьзю жыйылагъан, гьали къыямат гюн къайда жыйыла деп соралына чы. Магьшарны авлагъы. Магьшарны авлагъы не ер экен? Одур экен Палестинаны топурагъы. Одур экен шо масжитни дёрт де яны, къардашларым. Ер юзюне тиргизилегени къайдан тиргизиле экен? Шо топуракъдан тиргизиле экен, сыйлы ерден. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню шо Миъраж гечеге гётерилгенин эсгере туруп айта: «أتيت بيت المقدس». Мен шо Байтул Мукъаддасгъа бардым деп айта. Байтул Мукъаддасгъа мен бардым деп айта. «فربطته بالحلقة التي يربط به الأنبياء». Къарагъыз, бу ерине тергев этип. Мен о мени Буракъ деген жанымны деп айта, мен оьзюню уьстюне минип баргъан. Алай гьалкъагъа, бир солгъу, алдынгъы эшиклени сиз гёргенсиз чи, булай солгъуларын. Гьали йимик булай ручкалары, рамкалары, башгъа затлары болмай эди чи алдынгъы эшиклени, къапуланы. Оланы булай бир уллу солгъулары бола эди, булай ачагъан, тартагъан, нетеген, булай башгъа зат сугъуп ябагъан дегенлей. Шолай солгъугъа байладым деп айта мени Бурагъымны. Алай солгъу, менден алда гетген пайхаммарлар да шо солгъугъа оьзлени буракъларын, жанларын, буракълар тюгюл, жанларын, атларын, тюелерин, не затгъа минип гелген буса, шоланы байлай туруп адатлангъан солгъугъа байладым деп айта. Демеклиги, о солгъуда тюгюл иш. Иш дюр, менден де алдынгъы пайхаммарлар оьзюгер байлагъан деп айта. Демек, о ерде нечесе тюрлю пайхаммарлар болгъан ердир. Нечесе тюрлю сыйлы асгьабалар баргъан ердир о Байтул Мукъаддас. нечесе тюрлю сыйлы-сыйлы адамлар сююп гетген ердир ол. Шолагъа мисаллардан гелтирейим. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Мени Аллагьу Таала кёкню Миъраж гечесинде гётерип сыйлагъан заманда, — деп айта. — Сонг мен гелип, баягъы Къурайш тухум, олар-булар сорамагъа башлагъан: „Я Расулаллагь, инангъанлар да болгъан, инанмагъанлар да болгъан. Мен баягъы шо полукруг, — деп айта, — шулайына айны яртысы йимик бар чы, Каъба уьйню артындагъы шо Гьижри Исмаил дейген ер. Шо ердеги заманда мени мысгъыллама сююп бир-бир Къурайш тайпа адамлар гелди, — деп айта. — Юрюдюнгмю? Бардынгмы? Бардым. Не гёрдюнг? Ону гёрдюм, муну гёрдюм. Гьали энни олай буса, сен бизге Байтул Мукъаддасны гьакъында, Масжидул Акъсаны гьакъында хабарла гьали», — деп айтып айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бек пашманлыкъ гирди деп айта. Булай устан сув, ону, муну, уллу межит эди, о, бу деп айтып хабарлагъан заманда, о Къурайш тайпа адамлар бугъар бир подножка салмакъ учун, муну бир сюрюндюрмек учун, агьа, о тамларындагъы тюслери нечик эди, гирип барагъан заманда нечесе пентеси бар эди межитни деп айтып, увакъ-тюек затлар бар чы, гьали гьайран къалып турагъан Расулуллагь алайгьиссалату вассалам, увакъ-тюек, нечесе эшиги бар эди, нече терезелери, гьали шундан боламы адамны ою-пикрусу Аллагь къонакълыкъгъа чакъыргъан заманда? Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Шо заманда шо увакъ-тюек затны сорама башлай деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бек пашман болуп тура эдим деп айта. Аллагьу Таала шо Байтул Мукъаддасны алып гелип, шулай бир къолуна тутуп алып гелегенде йимик, алдына салып къойгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны, шо еринден гётерип алып гелегенде йимик суратын алып гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзюн ер этмей, шо алдыма алып гелип салды деп айта суратын. Гьар сорагъан пентесини гьакъында, гьар ичеген ичиндеги сув чачгъан гьакъындан, гьар эшигини, терезини, гьар затыны тюсюню гьакъындан сорагъан заманда, шо ери шулай, шо ери шулай, шо ери шулай деп айтып берип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам барысын да сыпатлап берди деп айта шо къурайшлар, оьзлени мысгъылламагъа сюеген. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хабарлай туруп, шо Байтул Мукъаддасны гьакъында не айтгъан, къарагъыз гьали о къурайшлагъа. Мен гёрдюм деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мени бир жамаатны арасында, пайхаммарланы арасындагъы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо Байтул Мукъаддасгъа баргъанда, шо гечесинде, шо межитге баргъан заманда, мен жамаатны арасында, пайхаммарланы арасында оьзюмню гёрдюм деп айта. Къарадым деп айта, Муса пайхаммар алайгьиссалам эретуруп намаз къыла эди деп айта. فإذا رجل ضرب جعد كأنه من رجال شنوءة. Мен ол Муса пайхаммарны гёрдюм деп айта. Оьзю бир къатты булай эркек къаркъаралы, дёртден гелген адам деп бола чы, шолай бир мазаллы адам гёрдюм деп айта Муса пайхаммарны. جعد, тюклерин бурма тюклю гёрдюм деп айта. Бир къаттагъа йимик бурма тюклю гёрдюм деп айта. كأنه من رجال شنوءة. Шануат деген бир уллу, бир мазаллы тайпа адамлар деген адамлар болгъан Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинде, шо кюйде йимик адам эди, шо тухумдагъы адамлагъа ошай эди деп айта Муса пайхаммар алайгьиссалату вассалам. وإذا عيسى ابن مريم عليه السلام قائم يصلي. Шону йимик мен Иса пайхаммарны гёрдюм деп айта шо межитни ичинде. أقرب الناس به شبها عروة بن مسعد الثقفي. Шо да эретуруп намаз къыла эди деп айта Иса пайхаммар шо Масжидул Акъсаны ичинде. Шу бизин арабызда деп айта, шогъар ошагъан, Иса пайхаммаргъа ошагъан лап да ювукъ адам Урват ибну Масъуд деген адам, Масъудну уланы Урват ошай дей Иса пайхаммаргъа, ас-Сакъафи, Сакъафи тухумундан болгъан деп айтды. وإذا إبراهيم عليه السلام قائم يصلي أشبه الناس به صاحبكم، يعني نفسه. Шоланы арасында Ибрагьим алайгьиссаламны гёрдюм деп айта шо межитни ичинде, Масжидул Акъсаны ичинде деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Арагъызда лап да бек ошайгъан адам шо Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сизин ёлдашыгъыз эди деп айтгъан. Мен эдим деп айтмагъан. Ай, асгьабалар англагъан, Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны гертиден де герти Аллагьу Таала лап да Ибрагьим пайхаммар алайгьиссаламгъа бек ошайгъан этип яратгъан. فحانت وقت الصلاة فأممتهم. Шу заманда намазны вакътиси гелди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мен шо 124 минг де пайхаммарлагъа шо межитни ичиндеги имам болуп намаз къылдырдым деп айта. Гёресиз, ер юзюндеги единственный биргине бир межитдир. Шу Масжидул Акъса бугюнгю. Алай межитдир. Бары да пайхаммарланы Аллагьу Таала бирге жыйып, оьзюгер Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны имам да этип, алгъа да чыгъарып намаз къылгъан. Аллагьу акбар! Кёп, къардашларым, пайхаммарлар, элчилер оьзю шу межитде, шо сыйлы ерге ювукъ болуп, шону талап эте туруп гетген, ер юзюнден гетеген заманда, къардашларым. Аллагьу Таала Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалам отдан къутгъарды. Аллагьу Таала Лут пайхаммар алайгьиссаламны къутгъарды балагьлардан. Экисин де гьали къутгъаргъан заманда Палестинге барыгъыз деп буйрукъ этген. Гёчген ери, гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан гёчген. Къайда гёчген, не ерге гёчген? Мадинагъа гёчген, сыйлы ер деп. Ибрагьим пайхаммар алайгьиссаламгъа буса Аллагьу Таала, сонг да Лут пайхаммар алайгьиссаламгъа буса Аллагьу Таала не ерни буйрукъ этген гёчмеге деп? Палестинни буйрукъ этген. Сыйлы топуракъ, сыйлы ер деп айтып. Гёресиз, нечик значениясы бар бусурманлагъа, къардашларым, шу биз эсгерип турагъан затлар да тамандыр. Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю шу Палестинни топурагъында гечинме де гечинген. Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу Палестинни топурагъында гёмюлме де гёмюлгендир. Шону йимик, къардашларым, Муса пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъында сёйлейген заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан шулай гьадис бардыр. أرسل ملك الموت إلى موسى عليه السلام. Бухари, Муслимде токъташгъан гьадис бу. Аллагьу Таала малакул мавтну, ай, Азраил малайикни йиберген Муса пайхаммар алайгьиссаламгъа. Барып жанын ал деп айтып. Муса пайхаммаргъа айтгъан алайгьиссаламгъа Азраил малайик, дагъы шулай гелгенмен деп айтып. Муса пайхаммар, сиз де билеген кюйде, бирдагъы керен эсгерген эдим муну, уруп гёзюн чыгъарып берген. Оьлюмню хабарын эшитмеге сюеген адам болмай чы. Гьатта пайхаммар буса да, Муса пайхаммар уруп гёзюн чыгъарып берген Азраил малайикни. Бу заманда Аллагьу Таалагъа барып кант этген Азраил малайик: «Сен мени бир къулунга йиберип къойгъан эдинг, Аллагьым», — деп айтгъан, тилей туруп, ялбара туруп. Оьлюмню хабары чыгъаргъан заманда гьатта уруп гёзюмню чыгъарып йиберди деп айта. Сонг Аллагьу Таала гёзюн де ерине де къайтарып муну. وقال ارجع, сен къайт, къайтарып шо Муса пайхаммаргъа деп айта. فقل له يضع يده على متن ثور فله بكل ما غطت به يده بكل شعرة سنة. Шо Муса пайхаммаргъа барма да барып сен, гьали энни айт деп айта. Барып бир уллу тананы уьстюне багъып, шулай къолунгну да сал. Шулай этип къагъып тутгъан заманда нече тюкню шу къолунга сен къуршап тутуп боламысан деп айта. Шу гьар бир тюгюнге бир йыл оьмюр бердим сагъа деп айтып айтды сени есинг Аллагь деп айта. Шулай жаваплан шо Муса пайхаммаргъа деп айтгъан Аллагьу Таала. О заманда Аллагьу Таала сагъа шулай деп айта деп айтып, Азраил малайик Муса пайхаммаргъа айтгъан. فالآن ثم ماذا؟ Ондан сонг не бола деп сорагъан Муса пайхаммар алайгьиссалам. Гьали шолай магъа йыллар бережек Аллагьу Таала. Гьар тутгъан тюгюме бир йыл къошуп, бир йыл къошуп, бир йыл къошуп, мунча йыллар оьмюр бережек. Сонг не болажакъ деп сорагъан. Къайтарып шу гюнге гележек, шу оьлюмге гележекбиз деп айтгъан. О заманда Муса пайхаммар айтгъан: فالآن, шолай буса, къачан бир гюн буса да шу оьлюмден къачмакълыкъ магъа болмагъандан сонг, гьали энни алып къой мени жанымны деп айтып айтгъан. Шулай айтмакъ булан да, къардашларым, бу иш битмеген. فسأل الله أن يدنيه من الأرض المقدسة رمية بحجر. Шуну айтмакълыгъы булан да Муса пайхаммарны ахырынчы тилеви не эди деп сорасагъыз, Аллагьу Тааладан тилеген: «Есим Аллагь, ярай буса, шу оьлгюнчеге мен, сен мени шулай бир ташгъа салып бир затны атагъан къайда нечик бола? Яда бир ташны оьзюню атагъан къайдасы бола. Манжалыкъ деп айта бугъар китапларда. Дагъы бир катапульт булан, бир зат булан атагъанда йимик, къардашларым. Шу бир ташны атагъанда йимик, ярай буса сен мени, — деп айтгъан Муса пайхаммар Аллагьу Таалагъа, — шо Байтул Мукъаддасгъа ювукъгъа ташла къара», — деп айтып айтгъан. «Бир атывунг булан», — деп айтгъан. Шолай тилеп Аллагьу Тааладан, шу Байтул Мукъаддас сыйлы ер экенге, бу сагьатгъы шу Палестинаны жугьутлар къуршап, зулму этип турагъан ер сыйлы ер экенге, гьатта Аллагьу Таала булан сёйлеген Муса пайхаммар алайгьиссалам да шу Байтул Мукъаддасгъа ювукъда оьлмеге сюйген, къардашларым. Ювукъда гёмюлмеге сюйген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, шу Миъражны гечесинде гетип барагъан заманда: «فلو كنت ثم لرأيتكم قبره إلى جانب الطريق عند الكثيب الأحمر». Эгер де мен бу сагьат сизлер булан шону къырыйында бусам, деп айта, мен сизге ёлну къырыйында шо Муса пайхаммар алайгьиссалам Байтул Мукъаддасда, Масжидул Акъсаны къырыйында, ювугъунда гёмюлген ерни гёрсетер эдим, къызыл тёбечикни къырыйында къабурун гёрсетежек эдим, деп айтып айтгъан. Китапларда имам Навави рагьимагьуллагь эсгере, къардашларым, Муса пайхаммар къырыйында, лап оьзюнде гёмюлмейли, къырыйында гёмюлмекни нечик арив гёрдю деп айта. Неге оьзю барып, именно шо Байтул Мукъаддасда межитинде гёмюлмекни арив гёрмейли, къырыйында, ювукълугъунда деп неге арив гёрдю деп айтып, китапларда эсгерилеген шариат соравгъа жавап бере имам Навави. Неге тюгюл эсе, шо масжидде, къырыйында, шо масжидни ювугъунда гёмюлюп къалгъан эди буса, бираз ювукъларына гёмюлмейли, халкъ питнагъа тюшюп, къабуруна барып къуллукъ этеген болуп, къабургъа сужда этеген болуп, къабургъа намаз къылагъан болуп, Аллагьгъа ортакъчы тутуп къоймасын деп айтып берип, къоркъду деп айта Муса пайхаммар. Шо Иса пайхаммар алайгьиссаламны гёребиз чи, нечик дагъы бир-бир тайпа адамлар Аллагьны уланы, Аллагь, сын Божий деп айта. Сонг анасына шулай тюрлю-тюрлю атлар бергенде йимик, шо сыйлы ерге лап оьзюню тёрюне алып барып гёмсе, оьзюгер де халкъ къуллукъ этип къоярмы экен деп, шондан къоркъунуп, бираз ювукъда, ювукъ этип къой, Аллагьым, деп, шону тиледи деп айта. Лап ортасын, лап сыйлы ерин тилемейли. О саялы, къардашларым, насигьатны битдире туруп, Сулайман пайхаммар алайгьиссаламны дуасын эсгерейим шунда. Сулайман пайхаммар, Давут пайхаммар алайгьиссаламны уланы, шу Байтул Мукъаддасны ишлейген заманда шулай уьч затны тиледи деп айта Аллагьдан. Аллагьым, حكما يصادف حكمه. Аллагьым, сен магъа адилликни бер. Адилли кюйде гьукму этегенлерден эт мени. Сени гьукмунга, мен айтгъан затым, сени шариатынга, дининге, сени законунга къыйышлы, шариатынга къыйышлы кюйде гьукму этегенлерден эт, Аллагьым, мени деп айтып тилеген. Экинчиси, وملكا لا ينبغي لأحد من بعده. Аллагьым, сен магъа пачалыкъны ихтиярын бер. Менден сонг гьеч дагъы оьзюгер, дагъы уллу пача гелген деп айтып болмайгъан кюйдеги уллу пачалыкъны ихтиярын бер магъа деп айтып айтгъан. Сулайман пайхаммар алайгьиссалам, сиз билесиз, къардашларым, ер юзюне Аллагьу Таала пача этген болгъан. Ер юзюне. Ер юзюне пача болгъан ким бар? Ёкъ. Ер юзюне пача этген болгъан Аллагьу Таала Сулайман пайхаммарны, гьатта еллер учуп барагъан, гьатта жинлер, гьатта шайтанлар, гьатта къушлар, ер юзюндеги топуракъдагъы жан-жанывар, барысы да мутиъ болгъан Сулайман пайхаммаргъа. Сонг дагъы да тилеген Сулайман пайхаммар алайгьиссалам: وألا يأتي هذا المسجد أحد لا يريد إلا الصلاة فيه إلا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Аллагьым, уьчюнчю дуасы болгъан шу Масжидул Акъсаны къургъан заманда Сулайман пайхаммар алайгьиссалам этген: Аллагьым, сен шу масжидге деп намаз къылма гелген адамланы, дагъы башгъа нияты болмай, межитге намазгъа деп гелген адамланы, Аллагьым, сен шу анасындан тувгъанда нечик гюнагьлардан чаямысан, шолай гюнагьлардан чай дагъы, Аллагьым, деп айтып, шу дуаны этди деп айта Сулайман пайхаммар алайгьиссалам. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: أما اثنتان فقد أعطيهما وأرجو أن يكون قد أعطي الثالثة. Алда тилеген эки де тилевюн Аллагьу Таала къабул этди деп айта. Ай, адилли пача, адилли де этди деп айта. Оьзюню шариатына къыйышагъан кюйде, юрютеген кюйде, гьеч гишиге бермеген пачалыгъын да берди деп айта Сулайман пайхаммаргъа. Шо уьчюнчюсюнде Аллагьу Таала дуасын къабул этгендир деп умут этемен деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Уьчюнчюсю не зат эди? Уьчюнчюсю дюр эди, шо Байтул Мукъаддасгъа, Масжидул Акъсагъа барып намаз къылгъан адамланы анасындан тувгъан йимик гюнагьларындан геч, таза эт деп айтып айтагъан. Къардашларым, бизин де умутубуз бар, иншааллагь. Шо межитге бармагъа деп ниятыбыз да бар. Аллагь буюрса, бугюн тангала болмаса да, юрек бусурманлар, оьзюмню оьмюрюмде, яшавумда, Аллагьым, шо Масжидул Акъсагъа, сыйлы, оьзюню дёрт де ягъына пайхаммарлар жыйылгъан, вагьйу тюшеген сыйлы ер болгъан, оьзюнден Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кёкге гётерген шо сыйлы межитге етишмеге бизге де насип эт, Аллагьым, деп айтып берип, бары да бусурманлар шолай дуа тутма тарыкъбыз. Иншааллагьу Рагьман. Аллагь насип этсин, я Аллагь, шо сыйлы ерни сыйлы кюйде билип, къысгъача буса да, арив бажармадыкъ буса да, къардашларым, шундан биз англадыкъ, янгыз палестинлилени интереси булан яда палестинлилер булан байлавлу зат тюгюл бу ер. Бу ерни багьасы ёкъ бусурман адамгъа. Бу ерни сыйлылыгъыны дазусу ёкъ бусурман адамгъа. Шончакъы да сыйлы, шончакъы да пайхаммарлар булан къуршалгъан, оьзюне вагьйу тюшеген, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бары да къалгъан пайхаммарлар булан жамаат намаз къылып, кёкге гётерилген межитдир о. Шолай Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бугюнгю зулмучулардан Аллагьу Таала алып, зулмучуланы зулмусун оьзлеге къайтарсын Аллагьу Таала. Бусурманлагъа оьрлюк берсин. Бусурман динни оьр этсин. Дин душманларын Аллагьу Таала ер этсин. Гьар бир Палестинада болуп, ер юзюнде болуп, тарчыкълыкъгъа тюшюп турагъан бусурман дин къардашларыбызгъа Аллагьу Таала кёмекчи болсун, я Аллагь. Шунда да, башгъа ерлерде де, къардашларым, бусурман къардашларыбызны унутмайыкъ. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Бизин оьмюрюбюзде бир керен сама шу сыйлы эсгерилген межитде «Аллагьу акбар» деп айтып, къол байлап, суждагъа барып намаз къылагъанлардан этсин. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар!